Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 4 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ, video mɛ mi bä play yɛ. A gua̱a̱th mi ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n, so, go̱o̱r jɛn wä bä jɛ ŋa̱r gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam, yɛ lar mi naan lɛ rɔɔdɛ kä jɛn video mɛ. Video mɛni, jɛn, a gua̱a̱th jiäthkä mɛn te kä Port Sudan mi la jiath South Sudan wiak kɔakɛ thi̱n kä kɔakɛ ja̱nh Sudan thi̱n. So jɛn gua̱a̱thdan la jiath kɔakɛ thi̱n. So mɛ ci tuɔɔk ɛn tämɛ, kɛ diɛwɛ jɛ tuɔɔk ɛ pan. So ca gua̱a̱th jiäthkä nɔmɔ ca jɛ bo̱k canɛ jɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Okay. La ilaha illallah. La ilaha. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɔ, ɛn ɛmɛ, ɛ jɛn Port Sudan. So Port Sudan, ɛ jɛn ɛmɔni, ɛ jɛn gui̱n ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ te mac ɛmɔni, di ɛ nɛn ɛn ɣöö bo̱kɛ ni jɛ. Kɛ nhiam ɛ kɛn dɔw kɛn ɣöö rɛc dhin, cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Port Sudan jɛn gua̱a̱thdan ɛn kɔakɛ ja̱thin, so jɛn gua̱a̱thdan ɛ ca bo̱k. Ɛ jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn, bia tekɛ mal, bye bye.